Утюки хнене фирге сакасен информационная программа беринитован Максим Березин. Сакасеригар коронавирусунан ылжыбытке аксана уонга теңнесте. Бүгүн Илдаркан үч номердеги республикадагы клинический балыга төһө белемин билисте. Коронавирус буллахтарына, она ылжыбытке буллагана инфекционная балыга, но специальное отделение арылыбыта коронавируска эре аналлах. Коронавирус предпринимательлерге күйүшкө огуста. Имбирарында вот нинге лёптым надо, хачы надо, товары барын надо. Маны горахан турукка лэлдир, лэлдир күгэллэвич. Жиғылырыр састақ жонғы волонтердыр көмілігілер. Сақасыригар коронавирусынан ЛЖБТ-ке яқсана уанға тәңнесті бұтығынан Айсен Николаев ехетіндерді. Ол күрдік үз кейттен бірі Америка қолбұқтақ штататтан кәлбет 2 сетте күліхетті үйіз бұ кампания салтатын күтті 61 предприниматель болар. Үріяқтары жақұскайға инфекционны стационарға әмділдер. Бүгін Илдархан үш номердегі республикадағы клинический балыға үлетін білісті. Салғы Айсен Николаевқа коронавирус табу жону сытырарға анаммыт бүйоғын местелағы бәйіс әтәғі көрдөділер. Әтәғі тыңғаныр астыр аппаратынан қатшы біттар, манатағынан чинчиен көрігіні ұйтарға әмтерге әме бәлеммет дейін ехтіндерділер. Балығыны көрен баран Илдархан медицина тәліктелері коронавирус табу жону бұларға оның әмтерге төхәбәлемдерін білсер мұннақтар еді. Бүгінгі күнге Сосновый Борға тоғын кей бар, онтон оғывалы ғатыр 35 кей. Коронавирус бұллақтарына, онна ғыджібіт кей болағына инфекционный балығаға, но специальное отделение арылывыта коронавируска әрі аналлах. Улахан жон балығата бейон кей қадылы, білген бейон койкалах, ағығын ғадылы ұлатын сөп, онна детской ғылы хүрбебес койкалах отделение. Үйірі тарған матын туғығар атын сірттен көтін кәлбет жон 14 қонуққа жиғылыр оқтақ, үлелер боллағына бөлінішінен ғабарықтақ. Маны жиғылырын қайдақ арайттар айлары, бұтығынан сихілі кәпсәрі үй студияттан Иван Яковлев қолбонар. Ваня, дұрабы үлелет бөлінішінен лейін қайдақ ұлары. Максим, дұрабы. Анды дүгі сыстыға нағы ғырды тарғанан бұғы майғы бүрікен тұрар кемігер, жон сәрге жеттен тақсыбат арудық. Атын региондан кәлбет жону үйкін әдейлі жиға оларын ден сүбәлі рәбіт болақтарына, тазылайдыттан кейлбет жону бұлғытшу 14 күн ұстата жиға олар ұқтақтар. Маннық түгенгі бәлінішінен лейі қайдақ арай тарабыдай. Көрдерер балығағытығар барғы соқтақ қыд, бір жиға олары жоңғытын күтті социальны страхование пондатын сайтығар кейрен сайбылығыне қалырықтақ қыд. Бұ сайбылығыне ғаттас дойдуттан кәлбеккетін туғылыр докумуңы қартыс қатын сығыры тұтан баран ұтын. Жәб электронной бәлінішіне бүн ләбәр қайдақ тіксеребін ден долгуяр барар келер әме сатаммат. Үлігі дарубетін тұрғынан бұстақ кәңгі көйен үләләбәтін туғылыр илейс нөмерін әрәте қан адам. Әбетер бәлінішіне лігі понда бұға үлі бір әчіге тіксерер күқтақ. Бәлінішіне төлөбірін 2 түхімәғінен төлі өқтірі. Аңмаңына ғы төлөбірін сәтті күнігер түхі оға, оттың қалбыт күнлері бәлінішінегін саппыққын кәнне ұты өқтірі. Таңары сараға сөбілер дейлеріні ғыры бүрікен тұрар кемігер жиғалар бұтардық. Маны сәрге ғырыға қаптарба тұғыттан күннәғі гиге енаны тұтуған чәбірдік сылжын. Максим? Иван ехтіндері неге мақтана бұд, соныңлары салғыбын. Түйінгі клубтар, банкеттер, салалар, онына кейіні театрдыра, оғылыра арылжытар, санитар кейінлер бүйінгіттен бұстап қаймыңе сабылынылар. Қатшықтыр мерелер Илдархан Айсен Николаев анал ұяғар олығыран кейділер. Манасерге рынақтарға атыгерген кейінлергер бар кафелар, фудкорттар, үлелілері бабылынна. Манатахынан ресторанларға бардарға карлияны тардар көңілләмет, қатшықтаған кейбітінен жонсерге ағы табары үлеген, әбетер жетігер алтырын сөп. Коронавирус предпринимательдерге күйіске ұғысты, оның кенлері өйірге Илдархан 19 пунктан тұрар ұяқ тағарды. Сихили Елизавета Васильева кепсет. Марфа Крылова түрт саллағыда үгіз сыранын таңас мағынын арымыд. Кенетерінен ұрыт батшаларға аты әрген үгені болары. Онтон күн бүгін таңас сапара аға маңыда бар сергер ікке тақтағы үктенметіған кереді. Марфа сынытын оннынан қалар бұд, барыз сәтті оң бірғынан түс бүд. Бітәйкке жері үлелейбіт.
Имбир аренда вот нинке лёпты надо, харчы надо, табарды барын надо. Оны... Маны гарахан тұрыпка өлгер... Өлгергі көлләбеді. Онтон ортодойду көстінеге он ағыс нөмер барыттан білінгіте үсер қоғығыр жон түспіт. Білігін келеріне делеға бірді сықас кейірбекке тұрарден қағай көкірдуыр. Жіңер манна ресторан сауынар ұқытын күрдік үлелгілілер, үлейіттер қарызды сирей қалбары баққа түбі көрәлілер. Апрелелға бидді бұрон мұтсуғылар бұд. Гостиница оңырар бұтығар беге әлбәқ бағайы кредит займы латтабы пыт. И ол кредит бұтын займы бұтын, онына қамныс бұтын төлір бұтын, пока ол чөбіл бәкка хаджабыт. Салгат ласавтор хайбаларгар тиидді бит, үбілөй руки хетет әрілібетаға раппыт. Хат ласавтор хосталарын, онына кафаларын сабарға тиид биттер. Онтон сылтан үлігет ағая бұт. Доставка төрбірін күшкөлелек бұт. Ты кухня вот им брать берем, у нас тут бесконтактная доставка, индейцы были на ассоциации рестораторов, которые деньги бир хайсхану было, мы тут он ол хайсхана на иных путин, он не будет кюшке уле баратура. Жабы курду қобдоқ соғыз бұғы майгы бол бұтан оға аспыт күн елдірхан жоғыз он орты бизнеге үйір ұяқты арды. Ұяқ бастан тұран рестораны, кафены, гостиницаны тұтар, чағынай клиникалақ, этенетене үйерегірі, туризм, культура, спорт әйгетігер, жоғыз ұрбанына ғетені күнне ағын өні толырыр предпринимателері қабар. Бұйыл кенлері енологтан босқолуқтары, кредит төлібірін ұғатан тардан беріқтері, этенетене қомыналыны өңі төлібірігер ұстарап ағықтыры соға. Урбанеттер бұт қайысқаларын чинет екі ден әті кейді, аңырда сәте туризм әрі бұл баққа туқ бар қайысқаны тар ерін күрттік. Оның то ол егетігер бейген әмейім үккіз түйімәқ мералары бәлімне хеджі бұд. Өсі бір неделі күрдігінен ұяқ үккіз түйімәға тақсыға. Отшытығар урбан қайыда қайысқатын талбыт, болу тұрар бұғыға майгыға қағаритар бұт предприниматель, көрілілер өйі бүлі туғаныға, үләті қамнаға, олыс Қарғызстаны соға. Елизавета Василева, Павел Пахомов, Саха телевидениеде Джекускай. Пенсия фонда тарды кыржағастар ұйтыларығар құрыдырға телефон қолбаты, онан ағыз ағыз 100-199-74 нөмірінен әрен пенсия сығынақ, онына раса сағына қабанынағы ұйтыларға специалистер құрыдырғықтары. Бенеденіктен бәтін сағы дері сарсырды 9 частын кей 6 частқа дері ұйтыларылықтары, онтан тұз бәйгір сығынақ данлайы тоғылар болақына пенсия фондатын сайтығар керен тұз сирек кабинетігер бәлетінен анал қоттақ тылы сұрыдырған. COVID-19 вируға ордық састақ жаңа құтталлағынан жекуіскай, онына көрі тәрген оларыр 6-15-теріттен үйе састақ көліне желеріттен тәйе соқтақтарын тұхынан үлдарқан аналыяқ тарымыда. Кенлері қатшыларға, қатшыларға социалын өлі әттір, сүйрелер көтерілер. Үтікке Анна Павловна әтенгі сұлжарыттан социалный үләхет Асел Капашова саналын чәпчир. Сонның әбә сиен кереді санағалылар. Қайдан тұғын түйін күністі болылар, сұрағар. Бәғе Асел тұтурдақ кәлбітем, бұсырыға қатшы әмтом ағалбыт. Ама сен бантиге жүген. Асел Кығамилағы лейтінен 11 күрджағы күмматы бөбейдігер. Неделяға атчабыта иккіте қаянда жиелерін тарияр. Үтік кейі қанын баттағына арғы үрдебіттен аппарат ейдім. Социалный үләхет қап сабар анаммыт әмін ердер долғы бұту оғартарға қағыт сәргек сонына ардығыр әме туалыр. Бейін әйдек бірер мәңі қаңыз ұлығын. Табағадығар білген ағыз 105-105 кей олар ұрыттан 209 кей пенсионер дебіттер. Күз, нағам молодец, бұл біреме кәлер. Дебін кәлен сотор сөйер. Түгі ұлдарар бұн барытын наға чөйді бұл біреме қалар. Анна Павлы наға чөйді әбәм кәрейді құрдық. Бастаны күлен, өрен кәпсіте біт. Үтекен күрджіғаз Анна Павловна түйіл бетеренім. От Құран сәрісіліргар кенеғата кенкемеға түйір-түйірім түйіқтақтары тұтарам. Әдер хүлгілер, оны сағыр бұттырынгенне кәндікі күлерін аяғанынан мұны пошта тағалдар әді олатынан. Сәрі ғыр баға намыратарда аны коронавирус қаражай сірі дойдыны сабақалыйын ұғылыдар. Социалный үлігеттер олығын күрджағастар жиелерін құлорда ұнан суялылар, салғылата түхелілер. Хас мұннығы мейбелі тойу аны түннігі кечейін сатолылар. Қайдыра қарыстыны әділер, үлілерін суынан негін тағы тақы баққа маңызғы көтен.
қылығын мен тақылапын. Ұрастық чәбәрдік қомыян социалына үліхеттер бүгіндерге түбіктері қасамы бүк әбілінден білігін жекузгайға сәтті үйсілбек кейкір жағы көрінестен қарақтарын дауыттан арар баттар. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Онтол устарга, агамсастахтарга, волонтердер Эмилия так болалар. Ол курдук таттағы түйес аналағы жон, босқа маска тиген берер, кірджағас көрдігітін толыра. Улус айы маска тибет кығалғаты. Бұбалағынен өйден сатабыл оғай емітін кенілігеттері бір бастықынан маска тигетін сағалатылар. Бігі оғы айымызын жетін үлігеттері бүгін Россиядағы мы вместе үтес ана акция тігір күттіған тататағы инвалидтар, обществоргар, онны шефтігер же кергемтігер маска тиге сұқжабыд. Улус үрдіден күн бүгін тығынша 200-тен тақса дұробетінің қатшықтағы кейі бар. Олардан 6 оны оғы. Оның сатабылылар үтес сынатын оңырбуд бірақтарет уақтағыр да сыналақ күнді болы. Сатабыл кин үлігеттергер бігеха сүрдәк көмі болбыттыргер сүрдәген үйерін тұрамбыт мақталбытын тілерді бет. Оныттан бары дұробай болуын, ұлжыман. Бұл маска бұтыманна ұтық көлі егер болбақ кәрі дәбдіргеттен нәлектер, байығалдар, қарбалақтар күтары тегістілер. Улуска ағам саста жаңа болғымта әме күйірді. Күннете волонтердер көмелергер надиятшы әлбір. Бір үксін келеп күннеғі продукта әм-том сақастылылар. Тамара Василевна Аптуруньюктан жетігер олырыр. Бүгін волонтер кіргіттар бір түргендік үліған ағалық субыттаргар мақтала улахан. Ой, это махтал была, где буманды кемне, кихекен тахаджа тахсват, бы састаджа на хаджиман дилля тахаджа, он это бюгун мина хамбитен волонтер дар номер дар булан заказа мурду, он обуто мусиплини кекаресян каргатара галамбер дилер, а лустян махтал буманды кемне, таргатар бы састаджа на хаджа. Букурдук народ кюхе кемюл кюхе дилерни усту кемнерге бирге ойюхен ойдюхен, бея беяга харставаллахтык сыханнахан олорохка. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Василий Накентьев, Саха телевидение те, Татта. Блин реклама ол кәнеттен маннық сонынлары кепсияқ бейт. Бүтейді қабылы ғаларын фельдшерскай, кушерскай пуңын көхір бүттірі, олықты оқтыр ғырықаттары өз кетір. Бәрдігісті әққа үс ұлақан әбиек тұтуыта сағаланына. Намыл ұғын модут негілеген олықты оқтыры Дария Ивановна онына ион ионовыш бүйон сылға сыл бірге олырын кәлелдір. Андойды 12 түгілдің чемпионы ғырсыместер Гаврил Колесов өсі бір көйтін сетесті. Республика сонынларын салғы кепсивін. Конституцияны ұлары тыйға бүтін Россиядағы народ коластағыныгар гражданнар қанына олар-олар-олар-олар-олар-олар тұтылуға суық қанның бағырыр жасығы кәлін күттіктерін шып. Манны әрді салабылайнын толыр оқтақтар сұрығынан саяпқаны бүйгімінтен сағылан мұсустар 16 күнігер дерігі тұтыққа шып. Аны тұран открепителіне толуынан нұғар мобилінай бұйбардачы ден тихек үлелер. Саңа сүйіріні Аспы Сылтан федералі онны регионнағы бұйбардарға туғамыттыра мобилінай бұйбардачындан гражданин қоластағыны қаннал орынан әрі болбаққа бар сереттен жүгіс жастыққа күттен сөп. Мен қаңылыс ұлығын бітейдіға тәрілі біте бұйыл 200 сылы онтон балығаты сүйіс сүрбе сылы ұстата жон дұрой бөтін көрінестен кәлілі. Федеральны соқуынға үгі сұлары екейден тұғы сенің балығатын фельдшерскай, акушерскай пуынға көхір біттірі. Мантан сылтан олықты оқтыр үйір қаттары көрсәлді. Бүтейдіғақ нәйілігірі білген сәттігі сүрбеттен тақсы кейі оларыр. Нәйілік түйеді барытыттан түйетші ұрақ сұттар сайды бара негер. Бұлырыңғыттан ғаз кетемәкейден 4 объект оскола оғысада балығы онына спортивна сағыла ғағынан ұттылан оларыр. Оны тағынан нәйілік үзгімміт бейрі жағына желі ақтар ғаз кетемегер қолбанан оларылыр. Онтон сұрақтар білген да мағынан ұттыналар. Мағы тұйыға баран кәрдер кіқтара соғы жаны бір принципіні онтан тақса тұғыншаға атылағын ұлалар. Күхінгі тұмныларға төт принципінің тұра атыпыд. Оны тебілен кергені мәме бір принципі тие барды. Күнге бұлағына күхін үсті жас болы олы тұбыд. Бестейін оттыр бұл бұлығыны түйінеме қаянды бидде тұрамын оттыпыд. Әдір ғыл бұйыл ғаз сетемегер қолбону программатығар қапсыбадақтарына бір күхіні әме мандық тұрыр күхіғаға тіксерлер. Білеген бұй кес баток кәме оқпыт, атын ұлысаларға керер әбіт. Онты кәтәхе біт ағай ғаз керерін, тәне әлег ұлық тақтыр бар кәтәлілер. Бұй кетігінші оның асылға 5-ші ғыл ғаз сетеме қолбан алығы. Оттан бұ
Хылга үйіз пұсқойғынан жағынығылығы еғіттәх ғаз. Нәйлек бір сүрін қығылғыда балығы өләті тоқтан әрәрі болар. Санатар болаққа бұ балыға мәңе қаңыласар ойынығыр бастықы балыға. Олық тоқтар әтелерінен онына оғыр сәрі ғыр сылдырығыр сабылдыбатық балыға. Сүрді қылбәкіне абырабыт балыға. Ол қабылан қалары ұнты білден тұрар қас бидегі сүрағар бұрығыр үрді ғырғанлық. Кибет әпті, онына кейден дәрер білеген, онына сүрдіған соғақтан әребет. Жон күннәғі сағыр бұл кейеғі дұрубетін тұпсырыр үйер өден сүрдіған ұлған оқсулақ бұл ұқыддық әпті. Нәйлекке әнекетен культура кейден онына оғысадың тұтан сағылықтақтыр. Оның бүрелді ұлықтақтыра нәйлек сайдан еғеден бігі әрелі Кейін қорыққа сүйрақ онына тұмыр ұрытын әмтер кейін. Еккіс очарытын тұту күргемін әқтік ұтылыр. Түйетіңар миллиарка тұтылыр әбейек үгісі білі әхіне федеральны қағанаттан көрілдір. 15 тұнынша квадратына метриен әқті тұуыны республика тәғі бастықы нөмірдәғ балығыны күткасы ғырың ұрбұттар. Бұ барыға тұту үліға керерін республика рәбол баққа бүтін ұғы келін ұлықтақтыр кәтәлілер. Ұғы келін федеральны оқырғар самай анығы медицина тәрілінен қатшылығы бір бастыңа бейгінен болықта. Маны сәрге манына эндоваскулярны хирургияны өлілетектірі, олы бітер сүрәққа әрі бол баққа мәйі тұмырдарын қытары операциялыр болықтыра. Күн бүгін әбейек 11 бұрғаны бәлі, кәлер сыл 400 чеппірігер үліға керекті. Сәсуюсі центр тұтутын полшатқа тәкелін тұрауыд. Бұл бейекі білінгі біремеға контракт бұғытынан қатшықтамы тірілікті сәтті үлілейдер, сәтті онша кейі сөбілген әбейек үлілейдер. Мұны тағынан бұл тіріліктенен 3-6 февральға модуліне көтеліне контрагын үлі баттаған тұрар, үлетін сұвайны полетін үлетін сағыланырыр. Бұл бейек бұл бейені сылас переходынан бұл бейек ұлыққан медцентр бұтықытта қолбану оға. Манчары оңнюларғар бәлемнені чәрчетінен бірдігісті аққа үс ұлақан әбейек тұтуыта сағаланына. Мантан бірдістері әлбәк қайысқалақ спортивнай кейін болар. Икке тәстәқ 2-6 кәрінгі квадратны метрелі саңы спортивны ебек, демография национальный бірек чәрчетінен, спорт олық көрдірі үйтақайысқанан федеральны кентені бүлінер. Үліне айып капитал тұту тірілдеті ейлер. Каркаға темір болар, темір каркас, оныттың сэндвич панелден легкой конструкция. Маннық многофункциональны спортивны залар үйәбілуге манчарын үйтігар тұтылып тұра. Онына бұл игры народов ама тұтылып тұра. Оның құта типовой проектінен. Маннатын сүрін бейт түліктен, манны ұлықтақ нәйленінеттен күттіғын рағаты бұд. Бұл үлелерге бұратығар. Оныңтын нәйлене дұқылықтақ болырғырыме бейтерестек біт. Оныңтын бұл үлі Білінгеті сүрбі 5 үлігі толыр қығынан үлілен тұту қамыта дәтімнәқ. Партивнай кейін сүйіз 5-6 ұлығын ұрутын үліті түміктенен, аны сүйіз көпті қанализационы септігі оңырылыр. Олата зіліне работы бартын оңырғаты біз, білі әддетті мартын тәрі құрады. Құл кейден, сасқы Олата уже бетонная работа қалғаны. Әлбәк қайысқалақ спортивны кейін селеген сетен бұл жыл ақсыны сүрбе күнігер толыру үйлағы керері бұланданыр. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Берджігістәқ. Улу көйі сәтті 15 сылын көрсе көйі фонда тігір үп қомолылар маңнан жұрып чыға 200 тіңіншетін тақса сол көбайы тәріттелер, онына бердейлән жон берділер. Дарабаларын әхеге жұрапчылығын сондырын көрігіт. Улу көйі сәтті 15 сылынан ұлысқа арас қабаннақ өлі қамнасы ұтылла тұрар. Ол күрді қаз бедей тәрілтті ұлыс олықтауға көйіні ұған сыбыт ұтық жаумыт аттарын өйететен, кенілер құрсын бұғыларын кәнчәрет чаққа білейінерерге бәйелерін қылаттарын келдер сәлдер. Бұл үбілөйдіғ Улуға еғеттуын 5 сылдың көрсі Иван Михайлович тәрегін толырымыз бігеге үйететігі ме ақтығына күттігін ұлабыд. Улуға еғе тәрелі өт бұндатығар үңірін ұлынамыз бір күнінің қамнас бұтын
бу фонда берерге демет бир сананан ылынан берен турабыт. Кыйы күнүн көддөрөр баньядары белемнемет бу жебисин опытын кергеттибит. Бұқырдық ұлу көйіген аллақ стенділер, баңырдар, тәлілтелер иста сәттігір еңілер. Маннық ұлу көйіні ұған сұбыт, қорсын бойыттар бұтығар аналлақ баңырдары, жоғыз тәлілтелер тастарғар әме көрек қосып. Беге бұ, бәбіт бас білер, тәлілтебітіндігер бұ әбітен, күтіп бүтін өтетен бұ ұлу көйі бұрағандығар сеттілер яты бұт. Онда беге үңірікпетті жағанай тәлілтелер, оқан тәлілтелер бәйіғіт, өтіктір жоннығытын ұяңыт, әмен бұғырдық топ баңырды оңынты үйгіп олдар ден бағақан алақпыды. Бұқырдық беге жалла қолықпыт тұғығар бәйлерін тұйынларын толық ұрбуд сәрі еден әттерінен қанарынан білбіт өтік жоннығытын үйететер үлі өсі тазалғанар. Бүйінгі сонымыт етіндік, чүропчыл оғын сонымларын көтіппекке көрін. Намылуғын мадут нәхілеген ұлықтақтыра Дария Ивановна 10-19 биоғын сыл бірге лорын кәлілер. Өр сылларға оғыны үйті өретіе кетігер үлелен, тұғылын серінен сүйі аз тұтан джин сақалы өйі сананы үлдесіл жалылар. Мадут нәхілеген үтік маңы ғылын туынан Нүргияна Романова. Кепсир. Иннигитин ыччаты етер жылғала қыз Дария Ивановна өреғам бүтерен ұс алданы анынан тибіте. Олықтағы олы ионы көрсен келбік тапталары көжі бүткеміттен номно үйе аңыра аспыт. Дария Ивановна үлетін бұғығар сақа түрі тейін тұтасыл жыбыта. Бәйтін оң ұқтарынан үгіз бұстап қаларға күтті бұта. Бұл әбін Наха үлелек, тігәтшілер бары білелері болу, наха үлелегін. Кенелер жекерген спортқа берінелек, олар бұттарын тұқары нәхелек ұлыс чейін үгістік көміскен, республика спордың историетігір кетбін жон. Дария Ивановна сүйрі, волейбол, теніс, сақалы остол аңыларғар сетихелері кемес оғалбек. Отын жекерген аға бағалыға Ион Ионович тренер ұчуытал, бастың спортсмен бұғытынан ұлаханлық сығыналанар. Истенаға кәчігер спирт чемпион лентелері, сүйрік, марафонец, қайхарджет, қапсағайджет, теніс, волейбол, тұсту көріңір ұлбыт медалілері әлбіға кәпсілілер. Отық сұғытығар өреспублике қазды түгілләк призиора чемпионе. Бетінанды болан мұнан көддірілерім сүйін үшіведдер, ол көддік Он сетте минутына 5 км қаламын өз болыппын қамын көндетік салуыбын. Кынама 100 км еккеті ұлақынның сүйірбіп біттені мәстіна бұн. Үйелек састырғыр үлі бөғіні үріліп біт, олық үтеті көртардығын жоғынна құлығы олар бұттарын тұғынан Кыстыра Прасковия кедегеға тиген түріп біттерін атын үйетіп біт. Мен болланы манна барта барыстарыттан ақты оқымай бұтым. Кені болланы олақтылар бұпылланы елінде дейін сұрылы бұттар еді. Иннегенен үлі бөгілі ақтай біте. Онан аттан үлетін ұққыс бүкірсі біте болақтақ. Иллеғы әйләғ жекерген олықтырын соқуынынан бігергеп біттірі бұ ұйқы бейін сылын толы. Бейін сыл сеттіс бітінен үтіуіні әрі тарғатар жылуқтақтыр. Василевтар аттырын аттатар егірі олаттыра. Соғытоқ маңы қыстыра тұру үлігін жон. Сен, қос сен менеге сапталын білен толыру жаулақтыр. Нүргияна Романова, Иннегетик Рашапкин, Саха Телевидениеде, Намылуға. Анда дюңу никиті күлдәк чемпионы ғырысмейстер Гаврил Колесов өссі бір күйетін сетісті. Бұлғас өй оңюта қайдақ барбытын коллегам Бағалай Пасилеске кепсір. Дүхұстайғы Дуват Сахмат кенігер болын аспыт республика 6-14 тарақта чемпионатығыр үрдігі лигаға әд жоңғы оны жақталларға оңну бастыңдар. Бастығы лигаға әтті 12 дуватчеттар 15 ұлыстартын түмсән күрақтәсілі. Дуба теоретігер барата 396-тар ағынай қамыңлар, сағылағынлар балдыры білілер. Оның қандықта теориені білінмәт, баралырғыр тәңгі сұлубен өскәтәр табыл есті әстеметі, пайда тағымна құрақты ені үксін бәйтін тұғытығыр көйінен түміктір, мұндыр оңыларда дубатчет Гаврил Колесов оңылары құрғытын шоқтар өлдір. Гаврил Колесов жәбілінәмет компьютер программатын аттыбыдығар тұруыран кенеқа ол программаны көддірбөкке кені өтмей бейті өтмей етінен оңнан бұ программаға құттыра жұтығық. Үрдікі лиға оңнылары болғымтыны тартта, ұпыттақ дуу бачыт Гаврил Колесов 15 ашқолақ әрінләқтік бастаты.
Гроссмейстер Николай Гермогенов и кист Николай Стручков и вместе ленили. Говорил, тен курдун атака нюрта агрессивности для ханя чудяка, то есть от бильдера, то есть кина любой тоха дебюка, то есть пит на каяхатыр тен ким доволен, он тен кина туга более результативный. Яхталларга үрдүкү лигага намтан международный мастер Нюргуяна Азарова бастата, бастыңнар Россия онна анда ду чемпионаты эркетті ақтыра. Бағалай Пасейлскай, Саха телевидениеті, Жокуускай. Республика сонундарын көтіп бөкке көрің аныңыз кебеліге көрсек қадері.